Дала боху Къуръан чохь: «فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم». Дала боху. Мухьаммаде деш къамел ду Дала. «فبما رحمة من الله لنت لهم». Ша хьох къинхетам бар бахьана долуш, боху Дала Мухьаммаде. Ву хьуна хьо хазалкх долуш, кӀеда а, ладогӀа. Если хьо кӀеда а валахь, хила везачу меттехь, хьо хазалкх долуш валахь, хаалахь, Дала хьох къинхетам бина. «ولو كنت فظا», нагахь санна хьо вон гӀиллакх долуш велхьара, «غليظ القلب», дог буьрса долуш хьо велхьара, къиза хьо велхьара, «لانفضوا من حولك», и хьуна гонах гулбелла болу и хьан накъостий барий, и бусалба нах, хьуна гонах гуллур бацара боху. Аллаху акбар. Ойла ца белла. Нагахь санна хьайна адам хьо тӀедерзийта лууш вуй, ши хӀума дан деза ахь. ХӀун дан деза? ГӀиллакхе хила веза хьо нахаца царна, я дог дика долуш хила веза хьо. Ойла ца белла. Дала боху элчане, Дала ша кечвина волушехь, Дала и пайхамар вина ваийтина волушехь, Дала и вазвина волушехь, Дала боху элчане: «ولو كنت فظا», хьо вон гӀиллакх долуш велхьара, «غليظ القلب», дог буьрса долуш хьо велхьара, къиза хьо велхьара, «لانفضوا من حولك», тӀаккха хьуна гонах гулбелла бу и нах, и бусалба нах, хьуна гонах цхьа а хир вацара боху. То есть къизаллой, вон гӀиллакх дуй цо адам дӀатотту. Амма хаза гӀиллакх дуй цой, эдамаза хиларой, дог дика хиларой адам тӀегулдо. Нагахь санна вай вовшийн деза лууш делахь, вай вовшийн гӀиллакхе хила деза, вай вовшийн дегнаш дона маьрша долуш хила деза. Тахана ахь мел чӀогӀа ламаз дича, ахь мел чӀогӀа марха кхаьбча, ахь буьйсанна, Ӏуьйранна Къуръан дешча, ахь мел чӀогӀа Ӏилма Ӏамийча, хьо мел чӀогӀа Ӏилма стаг хилча, хьо адамна везам лур вац, хьоьгахь гӀиллакх дацахь. Тела дуьхьа вац. Дала декъал дойла вай. Дала вай гӀиллакхаш дуй, садогӀийла.